'Benn ober ar gomunion hag ar goñfirmasion amañ ar c'hure a rae katekiz da vugale hag en evel-se e veze diwar hiziv terzh oa c'hoazh a vo ret er pediñ evit ur sant bep noz hag me 'c'houllo ganeoc'h 'benn pemzek amañ da get diskan mat ur getal. Pemzek goude a oa katekiz hag ur c'hure a c'houlennas digant un bihan a-raok diskan mat 'peus da getal ? Ya 'mezañ, me a bed evit Sant Erzan, eñ eo patron ar Bretoned, eñ a sikour ac'hanon betek fin ma vuhez. Hag ho plac'h bihan oa pelloc'h, ha te plac'h bihan ? Disket mat 'peus da getal ? Ya, me, me bet evit Sant-Azanna, honnezh eo patronez ar Bretoned, honnezh a zivenn ac'hanon 'pad tout ma vuhez. Hag Jean bihan a oa 'ba ar voñs ha pleget e benn gantañ hag ar c'hure A c'houlennas digant Eh te Jean-Bihan sav da benn Jean-Bihan disket mat 'peus da getal Ya me met me a bed evit ur sant eñ zo deut deus ar broioù saoz du-hont eñ a vo dit ur barr din betek fin ma buhez eñ zo ur sandwich.